Hai, jotono ani Tripuri Dopha channel o ani khapangni hamjakma bai yachak sokphi haino hai. Tini ang hamjakmani ba love no twiwi kisa analysis khainai. Age bo ang khaikha ani Tripuri Dopha channel o no. Phiya tini haino hai ang teisa kolok kotor kaham khe clear khe haino hai sana muchungo. Tamni hinkhe thangnai 3 tarik June 2024 o chini bubagra boni voice record khaimani, 4 tarik June 2024 parliament election result ni swkango bo kaisa voice record khaimani. Aro bo ba indicate khai kaisa sama tongo je Patal no "Still I love you" hinwi sao. जितना भी आप मुझे नफरत कर लो, I will still love you. Abono khwnagwi borok kwbangma ano swngkha, even officer rok phatarni chini Tripura hani baireni borok rokbo khwnagwi swngkha je borok aige relation de tong, love relation de tong hinwi swngo. Khe ang sakha abo hai kuno kwrwi, borok political relation o borok samung khaimani bisingtwi borok brotherlyhood hamjakmani, takhuk bukhuk hamjakmani kok se sao hinwi. Haiphano a borok rok poito chaliya, haini bagwi ang tini borok ni thani hamjakmani jinis clear kwrwi, haini bagwi ang borokno bo sironani tini muchukha. Love hwnkhe chini scripture ni mote char prokar tongo. Hamjakmani chini scripture o, chini dhormoni kogo obo hai khe tongo je char prokar hamjakmani. Kaisa hwnkhe agape, agape hwnkhe God's love, means God's heavenly love. Kaitor bai chini borok hamjakmani, ba Ishwar bai chini swngcharni borok hamjaklaimani. Bono khe agape hwno. Tei kaisa hwnkhe philia. Philia hwnkhe brotherhood love, brotherly love. Mane chwng jekuno takhuk bukhuk poriskar khe bwkha kaham bai chwng jotono no brotherly love khai mano, hamjaklai mano. Ese borok hisabe swngcharo chwng jotono no hamjak mano. Bahanokjwk, bwta, buphayung hisabe chwng hamjagwi mano. Abo wngkha philia love, mane philia love hwnkha khe brotherlyhood love. Bo, that is, obo haino chini bubagra bo Patal no samani, because bo hwnkha khe chini bubagra jotono bo hamjago, as a bubagra, as a brother, as a okra ba bubagra hisabe hamjakmani kokno se bo "Still I love you" hinwi sao. Hinkhe tei kaisa khe eros. Eros hinkhe sexual love othoba romantic love, flesh love. Chini borokni bisingo baksa buksu love ba hamjak hinkhe abono bujo, abono kaisa buchio je bwrwi sikla chwla sikla tonglaimani, abono kaisa se hamjakmani hinwi buchio. Phiyaba chini scripture ni mote, there are four kinds of love. Kaibrwi hamjakmani tongo. Tei kaisa khe storge love. Storge hwnkha khe chini parents, children, buma bwsa hamjakmani khe storge hwno. Family love, mane family o chwng je buma bwsa takhuk bukhuk hamjaklaimani khe storge hwno. Khe chwng oro kaibrwi hamjakmani no chwng nukha. Haini bagwi ang joto swngcharni borok rokno ba chini takhuk bukhuk je buchiya rokno, buchinai to kwbangma tongo, haiphano buchiya rokno ang sana muchungo, chwng hamjakkha mane no o swngcharni chwla sikla, bwrwi sikla ba sexual love no simi buchiyagwi chwng takhuk bukhuk khe hamjakmani brotherly love no buchiya nango. Tei Ishwar bai ba Kaitor bai chwng Kaitorno hamjagwi prayer khaio, bono, boni kok nago, bono worship khaio, bono khulumo, haini bagwi chwng Ishwarno hamjago. Bo hwnkha khe agape love. Ye tei eros love to ang bujokha, eros love no chini borok ni bisingo besibak abono buchio, love mane eros love means sexual love othoba romantic love. Abo simi ya chwng takhuk bukhuk hisabe hamjakmani. Storge love hwnkhe chwng jotono buma bupha bwsano hamjago, bwsarokbo buma buphano hamjago. Abo hwnkhe storge. Hwnkhe ani bagwi ang jotono sana muchungo je borok kwnwino twi baksa misunderstanding wngmani bagwi, specially ang kwbangma swngjakha bubagra o 3 tarik June o samani bisingtwi kwbangma borok bai, phatarni borok bai bo swngjakha, borok khwnagwi, borok ki aige relation de tong, mane girlfriend, boyfriend de hin swngjak. Khe ang sakha bo haiya borok, borok je politically relation ba jati dophano twi samung khaithani, borok samung tangkha, hinkhe takhuk bukhuk hisabe hamjakmani se hwnwi ma sakha. Hinkhe ani bagwi I hope, ang asa khaio borok rok hamjakmani twi kebo tei misunderstanding wngya na twi ba busi bai khna hwnwi kha kao. Hinkhe chwng jotono no swngcharo chwng borok hisabe phaiwi chwng hamjakmano, as a human being, as a brothers and as a sister hisabe chwng hamjagwi mano, chubawi mano. Human being ba chwng jotono Ishwarni borok, Ishwar bai rohorjak, haini bagwi chwng jotono equal khe brotherhoodly love khaiwi mano. Ya aro kuno pap kwrwi, aro kuno sin kwrwi, lachina bo kwrwi, kirina bo kwrwi. Chwng nini bwkha kwthar hwnkhe, nini bwkha kuphur kwthar hwnkha khe, nini broad mind hwnkhe, jotono as a brother sister hisabe chwng hamjagwi mano, chubawi mano. Khe je borokni bwkhao kisa khut, uansukma narrow, uansukma chikon hwnkha khe chwng lachio, kirigwi tei katorwi tongo je chwla khoroksa bwrwi khoroksa bai sikla bai kok sai maya ba sanani kiri, abo hai khe wnglaio. Kintu chini bwkhao poriskar hwnkha khe jotono takhuk bukhuk hisabe hamjakha khe lachina bo kwrwi, kirina bo kwrwi. Haini bagwi phaidi chwng jotono kha kuphur bai chwng takhuk bukhuk hisabe hamjak lainai, chuba lainai. Ani samani bisingo chaya tongkhe jotoni thani ang nakar sano, chamani tongkha khe ba belai kheno twi thai kwlaio, follow khai thai kwlaio, muito khai thai kwlaio. Hinkhe aswk wngthung, jotono hambai nai tongmani bagwi.